Республикӑра кӑҫал искусствӑлла газонлӑ 11 футбол уйӗ хута ямалла. Вӗсене тума виҫҫӗрала ытла миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Районсемпе хуласенче хатӗрленӳ тапхӑрӗ мӗнле пынине республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев вырӑнти ертӳҫӗсемпе сӳтсе яврӗ. Футбол уйӗсем Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Куславкка, Комсомольски, Красноармейски, Вӑрмар, Елчӗк, Шупашкар районӗсенче, ҫавӑн пекех Етӗрнепе тӗп хулара тума палӑртнӑ. Ҫулталӑкра харӑсах 11 спорт объекчӗ хӑпартни ку таранччен пулман. Укҫа-тенке физкультурӑна аталантармалли адреслӑ инвестици программипе уйӑрӗҫ. Канашлура вырӑнти пуҫлӑхсем строительство валли проект документацине мӗнле хатӗрлени пирки доклад турӗҫ. Хальхи вӑхӑтра патшалӑх экспертизи витӗр икӗ муниципалитет тата пӗр учреждени кӑна тухнӑ. Елчӗкпе Етӗрне районӗсем тата футбол шкулӗ. Ыттисене проект хатӗрлесе ҫитерме татӑклӑ вӑхӑт уйӑрчӗҫ, ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен. Аукционсем вара ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче иртмелле. Паянхи кун палӑртса хунӑ вӑхӑтсем пӗтӗм ӗҫе туса пыма ҫителӗклӗ. Эпир вот тепӗр хутчен сӳтсе явса пӑхрӑмӑр, пӗртак кӑна запас кӗртсе хӑвартӑмӑр. Олег Николаев муниципалитетсене хатӗрленӳ ӗҫне васкарах тума ыйтрӗ. Район-хула ертӳҫисем те хумхантаракан ыйтусене хускатрӗҫ. Вӗсем строительствӑпа асӑрхаса тӑракан организацисем пирки пулчӗҫ. Аукционра хаксене йӳнетни чылай чухне ӗҫ пахалӑхне япӑх витӗм кӳнине палӑртрӗҫ. Енчен те тӗрлӗ енлӗ подрядчиксем хакне 25 процентран ытларах чакарсан, эпир вӗсенчен ыйтма пултаратпӑр. Айсӑр ҫак ӗҫе тума пултараятӑр-и тесе, енчен те вӗсем туса пыма пултараймасан, вара эпир вӗсене, паллах, ҫак ӗҫе хутшӑнтармасан та пултаратпӑр. Спорт объекчӗсене планпа ҫурла авӑн уйӑхӗсенче туса пӗтермелле. Олег Николаев футбол ҫынсене пӗрлештерме пулӑшакан вӑй пулнине каларӗ. Пӗрле пулсан кӑна ҫӗнтерме пулать терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.